В Миколаєві відбулися громадські слухання з питань прозорості та ефективності бюджетного процесу. Містяни зібралися на обговорення 26 січня. З якою метою проходили слухання та які їх результати – про це далі. Миколаївці зібралися на загальноміські слухання щодо прозорості та ефективності бюджетного процесу у місті за 2017-2019 роки. Ініціаторами зібрання виступили більше десятка громадських організацій міста. Это первая в Николаеве практика проведения подобных слушаний, а в Украине это вообще первый опыт именно по тематике эффективности и прозрачности. Кстати, сегодня исполняется почти 3 года, как было принято положение проведения общественных слушаний. Проведение слухань спочатку анонсували на 8 грудня, але дату довелося перенести. Потому что на тот момент не было проекта бюджета опубликовано ни на сайте, ни на каких источниках. По факту бюджет у нас був підпольний, скажімо так, секретний. Як зазначають ініціатори слухань, проведення зібрання зумовлене низькою якістю бюджетного процесу у місті. Про що, до речі, говорять результати громадських аудитів, які показали цілу низку серйозних порушень. Бюджет є основним фінансовим документом міста, тому громаді не все одно, яким він є і як формується, зазначив голова експертно-громадської ради виконкому міськради Артем Ващеленко. Щоб була можливість у горожан зрозуміти, что сколько стоит в городе Николаеве, за что мы с вами, как налогоплательщики, а, собственно говоря, мы с вами и наполняем этот бюджет, за что мы платим. Поэтому это вот как бы основной лейтмотив все-таки сделать бюджетный процесс прозрачным, понятным и доступным. Очень много общественных организаций проводило ежегодные общественные мониторинги, это и аудиты, и экспертизы, насколько бюджетный процесс соответствует требованиям национального законодательства Украины, и насколько эффективно тратятся деньги по той документации, которая у нас была в публичном доступе. Из года в год мы давали свои предложения по принятию исполковым и советом предложений, чтобы эти механизмы заработали. Но, к сожалению, видно, нам не хватает, чтобы в полной мере учли наши предложения, и поэтому мы появилась идея, что для того, чтобы нас услышали, нужно помочь реализовать жителям своє право на участь і на влияння бюджетного процесу. Під час слухань доповідачі розповіли присутнім про те, що являє собою міський бюджет. Свою думку з цього приводу висловили і представники громади. За результатами слухань сформована резолюція, яка включає в себе вимоги та рекомендації городян щодо вдосконалення бюджетного процесу. Після деяких доопрацювань її передадуть адресату – міській владі. Вона зобов'язана розглянути документ та надати аргументовані відповіді, говорять ініціатори слухань. Далі це вже, если хотите, добрая воля тех людей, кому мы временно делегировали представлять наши интересы в качестве депутатов, прислушаться к мнению общины или нет. Рассмотрение проекта резолюции должно быть внесено в повестку предагденное рассмотрение сессии. И согласно регламенту горсовета мы, соответственно, должны пройти, получается, все комиссии горсовета. И потом должно быть вынесено на рассмотрение депутатам. И соответственно, проект решения депутаты должны принять. Каріна Новікова, Олег Хусаїнов, МСН.